1971 сыллаахха эһиги Уус Алдан оройуонугар Сыырдаах бөһүөлэгэр үлэлии тахсаҕыт. Ол онтон саҕалаан дьэ кэпсээр, эһи хайдах быһыылаах төһө буолаҥҥын хас киһи дьиэ тута бастаан таҕыстаххыт? Биһиги 1971 сыллаахха аан бастаан бэлэмнэнии үлэни ыыппыппыт. Онно дьиэ тутуута барбыта, засыпной дьиэлэри биир засыпной дьиэни туппуппут. Онно ол кэнниттэн икки лаборатория. Лаборатория гидротермической мелиорации диэн отряд начальнига Прокопьев Александр Николаевич. Иккис лаборатория лаборатория коренных процессов тем отряд начальнига Киринскай Лаврентий Климентий Лаврентьевич буоланнар үлэлээбиппит. Онно элбэх үлэлээбитэ. Уопсайынан уонтан тахса киһи үлэлээбит икки лабораторияҕа. Онно үксүгэр тус-туспа хайысхалаах үлэ үлэлээбиппит. Сорохтор холобур вышка тутуутугар үлэлээбиттэрэ уонна ол онно кэтээн көрөннөр эмиэ метеорологическай дааннайдары хомуйаллар этэ. Биһи лаборатория дьоно буоллаҕына үксүн скважиналарга үлэлээбиппит. Сырдах хөлүгэр 100 метр дириҥҥэ дьөлө хаһан онно эмиэ скважина оҥорбуппут уонна онно термистердэринэн кэтэн көрөммүн эмиэ температурный режиминин барытын быһаара быһаарар этибит. Онно элбэх үлэ барбыта, ойуурга эмиэ оннук 100 метрлээх скважина баара уонна биэрэктэринэн эмиэ элбэх скважиналары хаһаммыт онно кэтээн көрөн эмиэ температурный режим барытын быһаара олорбуппут. Үксэ ол онно пулька холбонор этэ диэбитигэр, онон буолла автоматически барытын ол термистердэри пультунан көрөммүт быһаара олорбуппут. Үксүгэр эйдэмнээхтик олорбуппут, олохтоохтору кытта наһаа үчүгэй сыһыаннаах этибит. Кинилэр биһини кытта ыһыахха эҥин куруук ыҥырыллар этэ. Биһи кинилэргэ эмиэ бэйэбит өттүттэн массыыналаах буоламмыт, холобур, Бороҕоҥҥо килиэбин ылыытыгар суоллары-иистэрэ куһаҕан буолан, ГАЗ-66 массыыналаах буоламмыт, онон Юрий Федорович Урицкай диэн киһи суоппарбыт көмөтүнэн Бороҕонтон баран килиэп ылан кэлэр этибит. Кинилэр бэйэлэрэ буола Беларусь трактан сылдьааччылар ол сахха улахан ити вездеход массыыналар суохтар этэ. Үксүгэр ол оннук эйэ-дэмнээхтик олорон үлэлээбиппит. Уонна олохтоохтору кытта уопсайынан наһаа үчүгэйдик үчүгэй баайта үлэлээбиппит. Черкашин Гаврил Николаевич второй биһини кытта кыттыһан куруук балыкка собоҕо илдьэ Кини биллэн турар олохтоох киһи быһыытынан ыытар күөллэрдээх эбит, собо ыытар. Онно бараммыт даже омуктары кытта, поляктары кытта биирдэ балыктаан турабыт. Биһиэхэ буоллаҕа эҥин араас омуктар кэлэн көрөн үлэлээн көрөн истэн бараллар этэ. Поляктар, японнар, американецтар. Хаста кэлэ сылдьыбыттара? Үстэ түөттэ кэлэ сылдьыбыттара ол бириэмэҕэ. Наһаа үчүгэйдик сөбүлээн бараллар этэ. Сорохтор буоллаҕына японнар холобур үчүгэйдик нууччалыы билбэттэр этэ, английскай тылынан кэпсэтэллэр этэ. Онно бэйэбитигэр эмиэ Грищенко диэн эмиэ переводчиктаах эбит, ол киһи переводтаан кинилэри кытта кэпсэтэр этибит. Наһаа чэбэригин баа омуктарын бэлиэтии көрбүппүт японнары. Оннук. Ол омуктар кэлэн баралларыгар күнүнэн сылдьаллар этэ дуу, хоммуттара дуу? Хонон бараллар. Японнар биһиги хонон барбыттара. Эдэмнээхтик үчүгэй баайты онно кинилэри сэһэргэһэн хайаан хоммуппутун өйдүүбүн. Владимир Алексеевич, бу Сырдаах күөлүн туох диэн санаатын талбыттарай? Ити Халдьайа өттө куруук сиҥнэ турарын көрбүккүт буолуо. Итиннэ чэҥ муус баар. Ону конференция буолбута. Хэттон икки ханнык тыллаахха Второй международный конференция онно даже ити күөлү водопомпанан туохтааннар ыстараннар били күүстээх ууннан тугун буоһун таарбыттара. Онно буоллаҕына эҥин араас дьон кэлэннэр үөрэтэллэр этэ ити күөл тугун мууһун. Онон сылтаан ити кэлэн элбэх киһи кэлэн үллээбит итиннэ. Эһиги даҕат сүрүн хайысхата диэн ол 100 миэтэрэни дьөлө үүттээн бараҥҥыт ол пробатын, боруодатын таһаараҥҥыт ону үөрэттэххит. Ону үөрэтэн, специально ол ону үөрэтэн тифлоический свойстволарын бэйтин быһааран оннук дьарыктаммыппыт. Үлэлээбит сүрүн сыалгытын сиппиккит дуо? Үлэлээбит сүрүн сыалбытын ситиһэн биир киһибит ученый степень ылбыта, географическай наука кандидата буолбута Тишин Михаил Иванович диэн. Ол киһи билигин олохтон туораахтаата. Кини научный руководитель исполнительный тем этэ. Ол ити дааннайдар батан хомуйан, кини уопсана ити үчүгэй туох монография суруйан ученый буолбута. Уонна кэлин буоллаҕына ити темаҕа эмиэ сыһыаннаах Скачков Юрий диэн табаарыс эмиэ учуонай буолта. Киниэнэ климатическай хайысхалаах үлэтэ. Оннук. Онон ити сыалбыт-сорукпут оннук этэ. Наука улахан сыһыаннаах үлэлэри толорбуттара. Бэйэм холобура үлэлээбит бэйэм биографияҕар, историяҕар диэххэ, бу Сыырдаахха үлэлээбит бырайыаккыт аан бастакы да дуу, эн булдаҕар или хаһыс даҕаны бырайыак этэ дуу? Биһиги итиннэ туох программа быһыытынан онно үлэлиэхтээхпит диэн буолта. Онон буоллаҕына ити эрдэттэн оҥоһуллубут проект буолар. Алаас сиригин үөрэтии диэн. Алаас сирин үөрэтии диэн. Эһиги күөлү үөрэттэххит? Күөлү уонна алаастары эмиэ үөрэтэбит. Алаастарга хайдах гыммыккытый? Эмиэ буровой үлэни ыытабыт онно. Уонна буорун буровой станоктарынан били туохтаан баран хостоон таһааран баран ол тугун образецтары састааптарын үөрэтэбит. Кумахтаах дуу, былыыктаах дуу, буора хайдаҕый, мелкай дуу диэн. Холобура ол сырдаах эбэтин, сырдаах тулатын эһиги дьөлүйүттэн хаспытаха дьоннор эн билигин этэр кыахтаах буоллаххын бу сир хайдаҕын хайдах сирин туһунан характеристикатын этэр кыахтаах буоллаҥ. Ата бу сирэ-уота уопсанан бу барыта муус дойду ити. Аппа дойду. Анна бүтүннүүтэ муустаах, ити сырдаах, хардьайа өттө, холобур ити массыынабынан биһи тиийэрбитигэр киһи кыайан тиийбэт сирэ этэ. Ону аадьа көннөрөн хайаан кумах кутан сылдьар буолбуппут. Барыта ити дьөлө түстэххинэ барыта муустаах дойду ити. Сырдаах. Мууһун араҥата чугас этэ буолла. Мууһун араҥата 2 метриттэн дириҥҥэ сытар. Саха бу киин улуустар барыта оннук буолуохтар да? Киин улуустар үксүлэрэ оннуктар. Сырдаахха бу эһиги хас ол чинчийэр үлэҕит 75-76 сыл буолбута. 75-76 сыллаахха буолбута. Онно ол икки лаборатория үлэлэрин түмүктээн уонна ыстатыйа суруйдахтара дии. Эһиги киһи онно кыһыннары сайыннары олорбуккут? Онно биһиги круглосуточно онно кыһыннары сайыннары олоробут. Иккилии киһи буолар лабораторияттан биир киһи, икки лаборатория биирдэ киһини ыыталлар. Онно олороммут үлэлиибит, эксперимент ыытабыт, ол кэтээн көрөбүт. Ону барытын суруйан иһэбит. Уонна журналга киллэрэн иһэбит барытын, ол дааннайдары. Күөлгэ дьэ бастаан киирэн бу дьөлүй үттүү сиргитигэр эһиги материалгытын тыынан таспыккыт, эбэтэр хайдах албыккытый? Материалбытын да, материалбытын бу кулун тутарга уопсанан били муустаахха ол сааскы бириэмэҕэ тракторынан хастары буолта итиннэ 100 метрдэриннэ Романов Юрий Федорович диэн буровой мастердаах этибит ол киһи билигин суох ол киһи командата үлэлээбит этиннэ. Эрдэттэн уже билимнэнэн баран. Ити ити буоллаҕына примерно 72 сыллаахха. Трифоновтаах олорбуттара, Спирденнээххэ. Итиннэ кинилэр туора балаҕан дьиэлээхтэр этэ. Оннор олорон үлэлээбиттэр. Онон үчүгэйдик ити Спирденнээҕи үчүгэйдик билэбит, кинилэри кытта куруук алтыһар этибит. Үчүгэй өйдөбүл хаалбыта кинилэр көмөлөспүттэригэр. Уопсайынан Сырдаа дьонугар наһаа махталбыт улахан. Наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит кинилэри кытта алтыһаммыт. Эн соҕотох саха эбиккин бу экспедицияҕа? Соҕотох сахабын. Уонна украинецтар бааллар этэ. Үксүлэрэ нуучалар уонна олохтоох манна нууча дьоно бааллар этэ. Олохтоох. Биир идэлээхтэрим буолла. Биир идэлээхтэрим этэ. Ол дьэ 72 сыллаахха бастакы үүттээһин оҥордохторо дии. 72 сыллаахха бастакы үүттээһин оҥороллор. Сырдах күөлгэр бэйэтигэр уонна ити биэрэгэр эмиэ. Биир биэрэктэринэн ити халдьаайы өттүгэр. Элбэх элбэх эргэ. Уонна примерно это ойууругар километрдээх сиргэ эмиэ оҥорбуттар, 100 метрэлээх. Ону баран эмиэ кэтээн көрөр этибит, температурный режимин. Барыта онно бэлиэтээн суруйунан иһэҕин журналга. Барыта элбэх үлэ тахсыбыт онтон, ол кэнниттэн. Ол оччоҕуна холобура үүттээбит бу турбаатыгар тан провод барар этэ диигин да? Датчиктаатыбыт диигин Ол бэйэбит түһэрэбит. Проводтар бааллар специально столистай ПСРП диэн. Онон түһэрэммит туохтубут. Хаалларан кээһэбит. Онно хаалан хаалар ол проводпыт. Били үүттэммит скважинаҕа Өлөҕөскө. Аха. 100 метрэлээх ол онно хаалан хаалар холобур. Ону биһи тыыппаппыт. Көмөн ээһэбит, оҕолор эҥин тыыппатыннар диэн. Уонна ону бириэмэттэн бириэмэтигэр холобур уон чалы холохону баран кэтээн көрөбүт дьэ. Суруйан эһэбит онно. Көрдөрүүтүн. Улахан уларыйыы суох курдук. Аллара өттө, үөһэ өттүгэр уларыйыы баар, биллэн турар. Бу халлааммытыттан тутулуктаах. Айыҥҥа өттүгэр, конечно, ириэрэр элбэх буолар. 2 метрлы ириэнэх. Онон уларыйыы баар. Аллара өттө улахан уларыйыы суох. Оннук сырдаах күөлүн чинчийбиккэ курдук улахан проектар чугас эргин бааллар этэ Сырдаах күөлүн улахан проектор мин баалларын өйдөөбөппүн. Ити эрэ баар Ити эрэ баар. Чугас эргин. Уонна манна Якутскай тулатыгар эмиэ үлэлээппит да биһэн үлэбит туга атын этэ направлениета. Холобур ити күн сордаҥата ууга төһө дириҥник киирэрин үөрэтэр этибит. Ити күөллэргэ сылдьаммыта. Мара Якутскай тулатыгар ити. Эргэ Покровскай тыраагынан сылдьааччыбыт уонна Маҕаҥҥа Маҕан күөллэригэр эмиэ үөрэтээччибит оннук. Ол дьэ 100 метрини дьөлө түстэххит дии. Түһэр, түһэр. Ол дьөлө киирбиккит онно араҥата барыта буор буолбакка муустаах буолар, элбэх сымыһыттаҕа дии. Улахан муус суох онно. Буор этэ да? Буор бөҕө буоллаҕа. 100 метрини быһа да? Уонна сапропель диэн баар буолар ити үөһэ араҥатыгар. Били органическай туу барыта хомуллан алар. Үүнэйиҥ ол сытыйан ол иһин ити ити туо өттүгэр халдьаайы өттүгэр биһи диэки өттүбүтүгэр андылар кулук түһээччилэрин өйдүүр инигинэн би онно баран эмиэ туох күнүскү өттү баран хойуолун буолбуттар итигэстээччибит онно уолаттар баар буолааччылар бэйэбит булчут уолаттарбыт Күөл анныгар оччоҕуна туох буор буолла? Буор, буор бөҕө буолла. Ара ити биэригэр эрэ муустаах буолар. Биэригэр эрэ. Тыа өттүгэр. Тыа өттүгэр ити. Кумаҕар араҥа суох. Туойдаайын баар буолааччы. Үксүгэр суглинистай диэн туох буор мелкай. Онтон Иринах тиигинди. Утагын хуолта. Қос уорахатын хоқ болар эбит. Ох, ох. Биһи болла ол биле стационарбыт тутуллорду палатканы олорбуппут. Сырыдыара палатка. Хайына. Палаткаларга постоянно олорор этибит. Той тахына били диэбит кыра боллаҕа дии. Онно ас астыыбыт уонна установкаларбыт тураллар онно. Ол кыһыҥҥы өттүгэр онно били кыстыр бириэмэ онно олорооччубут биһи. Иккилии киһи. Раскадушкаларга. Бириэмэлэрбитин волейболлууллар, оҕолор сөтүөлүбүт уонна онно манна бара сылдьааччыбыт, холобур, аҕыйах бириэмэҕэ Өнөр эбэтэригин балыктыы диэн ааттаан, онно эмиэ били экспедициялар баар буолааччылар биһи дьоммут. Олорго күүлэйдии эбэтэр кинилэр кэлэллэр биһиэхэ. Те бириэмэ хайдар түргэнник үчүгэй баайда ааһар онно. Эдэрдэр Практиканнар кэлэллэр. Практиканнар кэлэллэр. Онно Томскайтан кэлэллэр этэ. Уонна Украинаттан Львов куораттан эмиэ бааллар этэ практиканнар. Бэт үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ. Онно олсанан эдэмнээхтик олорбуппут. Практика төһө оҕо кэлэр этэй? Практика күлүсти оҕону ыытааччылар. МГУ-ттан эмиэ кэлээччилэр университеттэн. Сайылаан бараллар дуу? Хайылаан бараллар, аа. Августка дылы. Геолог олоҕо дьон туох диэххэ бу кини таһырдьа хоно сылдьар киһи диэн өйдөбүллээх. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Айылҕаны сөбүлүүр киһи биллэн турар сөбүлүүр идэтэ ити. Романтик дииллэр. Романтика. Мин ити ол мантан ураты өссө хото мүл үлээбитим. Булуҥ оройуонугар. Шыбым буллаҕына тойонум Егор Никитич Молочускин диэн этэ. Сеттуон 65-6 сыллардаахха сонно биһи кыстаабыппыт мост муостаах арыы диэҥҥэ. Тиксииттэн түөрт көстөөх муора арыытыгар. Эмиэ итинниккэ майгынныыр үлэҕэ үлэлээппит муора буорун барытын чинчийэн көрбүппүт опсанан буорун Олох атын олох атын Үлэлиир идэҕин хаһан туохтан хайдах талбыккыный? Оҕолломмун мин сэттис кылааска второй оскуола үөрэммитим биээн үс сыллаахха. Онно сочинение суруйталдардылар эптэ. Ону и землякка этибитэ дуу, Афанасий Готовцев диэн били диктор баара дии. Ол киһи опрос оҥорор эбит. Били сочинениены ким туохха кем быть диэҥҥэ эптэ. Ону мин геолог буолуохпун баҕарабын диэн суруйбуппун. Туохтаан булан ыланнар өссө радиоҕа пионерскай саһарҕаҕа сарсыарда туохтааччы буоллум эрдэттэ пленкаҕа уһулламмыт тыл этээччи буоллум. Онтон хайда география наукатын наһаа сөбүлүүр этим. Уонна бэйэм буоллаҕына идэбинэн туохпун метеорологпын. Новосибирскайга үөрэммитим. Икки сыллаах ремесленное училище. Ол училище буоллаҕына радистары, метеорологтары бэлэмнээн таһаарар этэ. Уонна Ленскэй оройуонугар икки сыл үлэлээбитим. Армия барыам иннинэ. Онтон кэлэн бараммын, бу үөрэҕим кыра эбит, сэттис кылааһынан хаалан алабын. Икки училище икки сыл үөрэммитим туох даҕаны билиини биэрбэт, туох идэбинэн эрэ диэн. Онон дьэ вечерняя оскуола үөрэнэммин, онтон университекка алта сыл үөрэнэммин кэтэхтэн 9 сыл уопсан үөрэнэммин географ буолбутум. Географ диэн аатырар. Физика географ диэн идэни ылбытым аа. Бэт үчүгэй преподавателлэр бааллар этэ онно. Мастаков Семен Егорович диэн, Конор Евсеевич диэн эмиэ. Биолог баар этэ. Павлов Павел Дмитриевич диэн үчүгэй преподавателлэр түбэһэн үчүгэйдик кыһаллан үөрэн сатаабыппыт оттон төһө да кэтэхтэн буоллар. Бастакы идэҕин сайыннарбатаҕын да салгын хамсааһын мүччү. Ох, сайыннарбатаҕынан. Таллара сатаабыттара даҕаны, ону ох. Атаак билэр буолла. Бэйэм дойдум ханныгый? Хаҥаласпын. Ханныгый? Күөрдэм. Ээ, көрдüm. Төрүт дьон көрдө. Төрүттэрин онно онтон Да Николаевтар диэн онно бааллар аа. Оччо олор дьиҥ бу Дьокуускай олохтооҕо буоллаҕа. Дьонум түөрдүнэ кыыллаахха көһөн кэлбиттэр. Ол Күөрдэмтэн сэрии аһаҕына. Аҕам эрдэ өлөн турнаҕа сыллаахха эрдэ өлөн тулаайах аҥардах хааллаҕым. Онтон ол кыайан үөрэнэр кыах суох буолан салгыы үөрэттэргэ тахтара дьон быстах курска диэн ааттан. Уонна наһаа үчүгэйдик Полина Тимофеевна Хрунованы саныыбын. Кини почта начальник этэ. Куруук дьэ переговорга кэситэр гыннахпытына кини толон эрдэттэн суруйан биэрээччи. Наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһан наар этэ уопсанан биһини кытта. Ити Черкашиннар Гаврил Николай Николаевич Торуйдааҥын сыһыннара наһаа үчүгэй буолан үчүгэйдик билигин да саныыбыт уолаттарым аныыллар Полувеловтаах Киринскэйдэр Скачковтар ахтыбын ити нууччалыы уруйбутум сахалыы уруйуох баар этэ дьиҥинэн Өссө уруйуоххун сөп. Аха. Өссө уруйуоххун сөп сахалыы. То уруйуохпун сөп. Сөп, сөп. Онтон бэйэҥ дьиэ кэргэниҥ кытта кэпсээн. То кэргэннээхпин. Уоллаах кыыстаахпын. Уолум эрдэ олохтон бараахтаабыта. 2-3 сыл буолла суох буолта бэйэтэ туох этэ. Элбэх бириэмэҕэ орто халыма үлэлээбитэ. Онтон Анаабырга, Эдьигээҥҥэ милиция майор этэ кэлин. То кэргэнэ буоллаҕына судьуйа этэ. Эрдэ кэргэнэ олохтон баран онтон чэ тэмтэрийэн хайаан ыалдьан олохтон олох сотору суох буолахтаабыта кэргэнин кэнниттэн. Түөрт сиэннээхпит. Ол уолбуттан уоллаах кыыстаахпын. Сиэним ол Галя уолум кыыһа билигин Чехияҕа үөрэнэ сылдьар. Дизайнер үөрэҕэр Чехияҕа үөрэҕэр наһаа кыһаллар. Уол буоллаҕына туохха үөрэнэ сылдьыбыта Хабаровскайга тимир суол инженер билимнэр институкка да ийэтэ суох буолан онтон тэмтэрийэн үөрэҕин быраҕан үлэлээбэккэ сылдьар билигин быһыыта. Вопрос ыарахан ити ыччакка билигин.